Honorable Mthandeni is family. Ngisho ngithi ngabe wena magawugawuleleki. Ngithi ngabe lelo hlathi timamba nemabhubesi. Hawu uNkulunkulu wami mntanami ngebantu abethu labafela live bangabulalanga muntu. Ababulalanga muntu abebanga lutho lwemuntu. Khulumela sive sakaNgwane lesithi qili lesithi hlupheke. Lethi lami hawu ngoba sivile thina ukuthi nine nisemanzini clinic naba bemabuza. Wathi ke na yena azange baze bamnikise. But lokho sonke siyati kwabangwa ukuthi asikhoni kulaleleka sisive somaswati kanti isikhathi sesifikile. Mina ngingamfela umyeni wami, ngingenta noma ngayini. Nangabe kukhona lengingakwenda ngicela bangitshele ukuthi ngingentani. Bukela isiqeshana namuhla ngensimbi ye-7.